Ekitabo ky'Enfumu eshuura ya 12. Okunda kuhanwa aba naakunda obwengye, kwonka oyanga kuhanwa aba ari omushema. Omuntu murungi agira obushongore ahari Mukama, kwonka ogira enaama mbi Mukama amucwera orubanja. Omuntu tahamibwa bubi, kwonka emizi y'abahikiriire terikuurwa. Omukazi w'emicwe mirungi aba ekirunga kya iba, kwonka okora ebirikuhemura buba obujunde omu magufa ge. Ebiteekateeko by'ohikiriire n'eby'oburyo, kwonka okuhanuura kw'ababi n'okureebya. Ebigambo by'ababi biba eby'okugwera kujwisa eshagama, kwonka akanwa k'abaine emitima egororokire kakiza abantu. Ababi banagwa ahansi, bahwaho, kwonka enju y'abahikiriire eryagumaho. Omuntu asiimwa nk'oku obwengye bwe buri, kwonka ow'omutima ogurikwehabagiza agaywa. Omuntu otaine kitiinisa orikwekorera, naakira orikwegira mukuru haza ataine ky'okurya. Omuntu ohikiriire ata omutima aha matungo ge, kwonka embabazi z'omubi guba omwaga. Ohinga emisiri ye agira ebyokurya bingi, kwonka orikukuratira ebitaine mugasho tagira bwengye. Omunaara gugumire ogw'ababi gushenyagurika, kwonka emizi y'abahikiriire eguma ehamire. Okushobya kw'eminwa y'omubi kumunaga omu mutego, kwonka ohikiriire akira enaku. Ebiruga omu kanwa k'omuntu nibyo bimuhaazya ebirungi, kandi ebi omuntu akora n'engaro ze nibyo azimurirwa. Omuhanda gw'omushema omu kureeba kwe guba guhikire, kwonka omunyabwengye aikiriza kuhaburwa. Okuguubwa kubi kw'omushema kumanywa ahonaaho, kwonka omuntu orikwerinda tayeta ha bijumo. Ogamba amazima aha obwakareeba obuhikire, kwonka kareebi w'ebishuba agamba eby'obugobya. Hariho orahukiiriza ebigambo ebirikucumita nka rurara, kwonka orurimi rw'omunyabwengye rutamba. Eminwa egamba amazima egumaho ebiro byona, kwonka orurimi orubeiha ruba orw'akaanya kakye. Obugobya buba omu mitima y'abaza omu naama z'obubi, kwonka abo abaza omu naama z'obusingye bagira okushemererwa. Ohikiriire tahikwaho kabi, kwonka ababi batuura baijwire enaku. Eminwa ebeiha eba ekirikunugwa ahari Mukama, kwonka abakora eby'obwesigwa nibo ashemerererwa. Omuntu orikwerinda ashereka okumanya kwe, kwonka abashema babuzya obushema bwabo. Omukono gw'omweziriki guryategyeka, kwonka omweremwa aryakoresibwa eby'obuhuuku. Amaganya g'omutima gw'omuntu gamureetera okweyinamirira, kwonka ekigambo kirungi kigushemeza. Omuntu ohikiriire ayebembera mutaahi we, kwonka omuhanda gw'ababi gubahabya. Omweremwa takwata ki ahigire, kwonka omweziriki aryatunga ebintu by'obuguzi bwingi. Omu muhanda gw'okuhikiirira harimu amagara, kwonka omuhanda gw'okushobya gutwara omu kufa.